wahdatul syuhud, wahdatul wujud dan wahdatul ma'bud. Wahdatul wujud atau tauhid wujudi adalah kefahaman yang membentuk kepercayaan bahwa yang ada hanya satu wujud, yaitu wujud Tuhan, dan yang selain Tuhan tidak wujud. Segala kewujudan yang selain Tuhan merupakan penzahiran dan aspek-aspek ketuhanan atau wajah-wajah wujud yang esa itu. Dalam doktrin wahdatul wujud, wujud Tuhan dikatakan bersamaan dengan wujud alam. Apa yang disaksikan dan dipandang adalah alam pada satu aspek dan juga Tuhan pada aspek yang lain. Alam dikatakan Tuhan dalam bentuk penzahiran. Alam dikatakan satu dengan Tuhan dalam keadaan ada perbedaan pada kenyataan tetapi sama pada hakikat. Alam adalah Tuhan yang menyata dalam bentuk yang Dia kehendaki. Wahdatul ma'bud adalah kepercayaan terhadap keesaan Allah seperti yang dinyatakan oleh surah Al-Ikhlas. Katakanlah, wahai Muhammad, Tuhanku, ialah Allah yang Maha Esa. Allah yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sembarang hajat. Ia tidak beranak dan ia tidak diperanakkan. Dan tidak ada sesiapapun yang setara dengannya. Ayat 1-4 Surah Al-Ikhlas. Dalam faham wahdatul ma'bud, kepercayaan kepada keesaan Tuhan tidak memerlukan kepada penafian terhadap kewujudan makhluk dan juga wujud makhluk tidak disamakan sedikit pun dengan wujud Tuhan. Iman kepada Tuhan didasarkan kepada tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya. Tuhan adalah berlainan dan berbeda dengan makhluk. Alam bukan satu dengan Tuhan. Wujud Tuhan adalah hakiki atau benar. Wujud alam pula jika dibandingkan dengan wujud Tuhan adalah khayalan, fata morgana, tidak sebenarnya ada. Wujud alam dikatakan tidak berhakikat karena tidak menetap dan berubah. Sekarang ada, besok bisa sudah musnah atau tak ada lagi. Karena itu wujud alam tidak berhakikat sementara wujud Tuhan adalah hakiki. Mengatakan alam sebagai penzahiran Tuhan adalah tidak benar sama sekali. Wujud yang tidak berhakikat adalah berbeda, berlainan dan tidak boleh disamakan dengan wujud hakiki. Dalam soal wujud Tuhan dan wujud makhluk, kekeliruan timbul karena istilah wujud itu sendiri. Bila dikatakan Tuhan wujud dan makhluk juga wujud, maka terdapat sesuatu persamaan pada kedua-dua jenis wujud tersebut. Istilah tersebut bisa menimbulkan anggapan atau khayalan bahwa kedua-duanya ada persamaan atau perkaitan. Sebenarnya jika istilah wujud digunakan untuk menceritakan tentang keadaan makhluk yang ada, lebih baik jika istilah lain digunakan untuk menceritakan keadaan Tuhan yang ada. Tetapi dalam kamus manusia tidak ada istilah yang boleh menceritakan keadaan yang ada tetapi tidak bersamaan dengan adanya segala yang ada, dan adanya dia tidak disertai oleh segala yang ada. Karenanya demikian perkataan wujud juga digunakan untuk menceritakan tentang adanya Tuhan. Begitu juga halnya dalam menceritakan sifat-sifat Tuhan. Istilah-istilah seperti mendengar, melihat, berkata-kata, hidup, berkehendak, mengetahui dan berkuasa digunakan bagi menceritakan keadaan Tuhan. Walaupun istilah yang serupa digunakan dalam menceritakan tentang Tuhan dan makhluk, tetapi jika menganggapkan sifat Tuhan sama dengan makhluk, maka anggapan yang demikian membawa kepada kekufuran. Tuhan menciptakan makhluk dari tidak ada, walaupun makhluk menjadi ada setelah diciptakan, namun hakikat tetap tidak ada. Zat makhluk adalah Adam tidak ada.
Walaupun sifat berubah namun zat tidak berubah. Kayu yang dijadikan almari, kursi, pintu dan sebagainya adalah tetap kayu pada zatnya sekalipun sifat sudah berbentuk macam benda. Emas yang dijadikan anting, kalung, gelang, tetap emas dalam zatnya kalau sudah berubah menjadi banyak bentuk. Adam yang tidak ada tetap Adam walaupun sudah menjadi ada. Kewujudan berjuta-juta Adam yang tidak ada tidak akan mengubah status Tuhan yang Maha Esa. Tuhan tetap esa walaupun Dia membuat makhluk menjadi ada, karena pada sisi Tuhan, makhluk tidak mempunyai hakikat wujud. Bagaimana ini mungkin terjadi? Ia menjadi mungkin karena Tuhan membuatnya menjadi mungkin dan kewujudan demikian dinamakan wujud yang mungkin, mungkinul wujud. Hanya Tuhan yang berkuasa mengadakan yang mungkin itu, dan yang asalnya tidak mungkin menjadi mungkin. Sebab itulah dakwaan bahwa dirinya adalah Tuhan memang benar. Yang boleh berbuat demikian hanyalah Tuhan. Yang selain Tuhan tidak ada kuasa untuk melakukannya. Semua pencipta-pencipta selain Tuhan, apabila membuat sesuatu ciptaan mereka akan berkongsi ruang dengan ciptaan mereka dan bilangan juga menjadi bertambah. Hanya Allah yang berkuasa menciptakan makhluk tanpa mengubah status wujudnya yang esa. Hanya akal orang yang bingung atau orang yang dalam mabuk mencoba menguraikan teka-teki wujud Tuhan dan wujud makhluk. Orang yang berakal sehat akan menyerah tanpa takwil, tanpa hujah, karena sadar kekuatan akal tidak akan sanggup menembus bagian Tuhan, sebab akal bukan Tuhan dan akal hanya bisa menggapai yang bisa dicapai indera, yang tak bisa dicapai indera. Maka akal mengalami kebuntuan. Sesungguhnya, tidak ada sesuatu yang berkongsi apa-apa dengannya, baik dari segi wujud, sifat, perbuatan dan apa segi sekalipun. Dia tidak disekutukan oleh sesiapa dan dalam apa perkara sekalipun. Oleh karena pada hakikat Dia tidak bersekutu dengan sesuatu, maka mempersekutukannya dengan sesuatu menjadi kesalahan yang paling besar, yang tidak Dia maafkan. Tidak semua orang sufi berpegang dengan fahaman wahdatul wujud. Banyak sufi yang tidak setuju dan menolak faham satu wujud. Pengalaman mereka menceritakan bahwa satu wujud hanya muncul dalam penyaksian atau pengalaman kerohanian yang berlaku pada satu tahap perkembangan kerohanian. Pengalaman menyaksikan atau mengalami satu wujud itu dinamakan wahdatul syuhud atau tauhid syuhudi. Wahdatul syuhud atau tauhid syuhudi merupakan pengalaman kerohanian yang paling tinggi mengenai keesaan. Boleh juga dikatakan itu adalah puncak fana, di mana kesadaran seseorang sufi terhadap dirinya dan sekalian makhluk hilang lenyap sama sekali. Tidak ada sedikit pun yang tertinggal pada tahap tersebut. Sufi masuk sepenuhnya ke dalam suasana Tuhan Maha Esa. Pada ketika itu kewujudan nyata sufi tidak hilang. Dia masih lagi berjasad dan bergerak di atas muka bumi. Hanya ingatan dan kesadarannya terhadap yang selain Allah terhapus sama sekali. Sufi tidak bertukar menjadi Tuhan atau bersatu dengan Tuhan. Sufi yang di dalam keadaan menjadi Tuhan atau bersatu dengan Tuhan itu tidak ada kuasa untuk membelah bulan atau membuat matahari naik dari sebelah barat seperti kekuasaan Tuhan. Apa yang berlaku kepada sufi hanyalah pengalaman rasa. Ingat, hanya pengalaman rasa, seperti seseorang yang sedang kasmaran. Dunia ini menurutnya diciptakan hanya untuk mereka berdua. Yang lain ngontrak. Apa saja dilihat adalah wajah sang kekasih,
kemana mata diarahkan semua yang terlihat hanya kekasihnya saja. Aslinya ya tidak, alam tetap alam, di jalan yang lewat ya banyak mobil. Sufi juga begitu ketika mengalami puncak fana, dia mengalami rasa, akulah Tuhan. Aku esa, tiada sesuatu beserta aku. Peringkat pengalaman keesaan yang paling tinggi ini berlaku dalam sholat. Apa yang dirasakan pada ketika itu adalah, sholat adalah puji-pujian Allah terhadap dirinya sendiri. Dia yang memuji dirinya. Dia yang berkata-kata. Dia yang mendengar. Pengalaman yang demikian merupakan saat yang paling lezat dirasakan oleh seorang sufi. Setiap patah ucapan dalam sholat itu sangat mengasyikkan, sangat indah dan sangat merdu. Ketika mengalami suasana keesaan Tuhan itu bukanlah bermakna sufi sudah menjadi Tuhan atau bersatu dengan Tuhan. Ia adalah satu suasana yang Tuhan gubah bagi memperkenalkan keesaannya. Orang yang memasuki suasana tersebut akan kenal, faham dan mengerti maksud Tuhan Maha Esa. Pengalaman yang demikian terjadi tatkala sufi hilang ingatan dan kesadaran kepada segala perkara kecuali Allah. Apabila ingatan dan kesadarannya kembali semula, pengalaman tentang keesaan Allah itu tidak hilang. Tidak seperti orang gila yang melupai segala pengalaman gilanya tatkala dia sadar kembali. Pengalaman hati membawa sufi bermakrifat dengan keesaan Tuhan. Apa yang diketahui oleh orang lain secara ilmiah, dalil dan bukti, dialami sendiri oleh sufi. Pengalaman keesaan yang dialami oleh hati itulah yang dinamakan wahdatul syuhud. Sufi yang mengalami wahdatul syuhud berpecah kepada dua golongan. Golongan yang pertama memahami apa yang dialami itulah kebenaran yang sejati, kebenaran yang paling tinggi. Hati telah mengalami satu wujud, maka tentu sekali satu wujudlah yang benar. Berdasarkan penyaksian atau pengalaman hati mengenai satu wujud itulah terbentuk faham wahdatul wujud. Yang wujud hanyalah Tuhan, penzahiran Tuhan atau wajah-wajah Tuhan. Alam dan makhluk adalah bentuk lahir yang dengannya Tuhan menyatakan wujudnya. Alam dan makhluk jika dipandang dari satu segi adalah Tuhan, dan jika dipandang dari segi yang lain adalah makhluk. Begitulah fahaman wahdatul wujud yang dibuat sebagai terjemahan kepada pengalaman wahdatul syuhud. Sufi golongan kedua tidak mengubah terjemahan kepada apa yang mereka alami. Bagi golongan ini satu wujud adalah penyaksian atau pengalaman hati. Tidak ada sebab mau mengatakan wahdatul syuhud itu sebagai wahdatul wujud. Golongan ini memahami bahwa menyaksikan keesaan Tuhan bukan bermakna menjadi Tuhan atau bersatu dengan Tuhan. Memasuki suasana keesaan Tuhan yang Tuhan gubah bukan bermakna masuk kepada Tuhan. Tuhan tidak dikandung oleh masa, zaman atau ruang. Tidak ada satu perbatasan di mana bertempat Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada sesuatu apapun yang boleh sampai kepada zat Tuhan. Walaupun keesaan Tuhan dikenali dan dialami, ia tidak mengubah bangunan alam maya dan tidak mengubah ketuhanan Allah. Orang lelaki yang bermimpi menjadi perempuan tidaklah benar-benar bertukar menjadi perempuan. Tetapi pengalaman menjadi perempuan di dalam mimpi itu membuatnya mengenali perempuan dengan mendalam, tahu daya rasa dan cita rasa perempuan dan sebagainya. Pengetahuan yang didapati secara pengalaman mengisahkan dan meyakinkan pengetahuan yang diketahui secara pembelajaran dan dalil.
Pengalaman menjadi perempuan dalam mimpi dikatakan pengalaman hakikat, yaitu lelaki berkenaan mengalami hakikat keperempuanan melalui cara bermimpi. Lelaki tersebut mengenali perempuan secara sempurna. Sufi mengalami hakikat ketuhanan, termasuklah hakikat keesaan Tuhan. Sufi berkenaan masuk ke dalam suasana hakikat dan makrifat, bukan masuk ke dalam Tuhan. Hakikat dan makrifat adalah suasana yang Tuhan gubah bagi memperkenalkan dirinya kepada sesiapa yang Dia kehendaki berbuat demikian. Seseorang hamba yang menetap dalam makam kehambaan apabila diperkenalkan sifat Al-Aziz akan kecutlah hatinya, menggigil tubuhnya, pucat mukanya hingga dia jatuh pingsan. Setelah sadar dari pingsannya, dia kenal maksud Al-Aziz. Pengenalan secara mengalami itu lebih berkesan dan meyakinkan daripada perkenalan secara ilmiah. Makrifat melalui pengalaman hakikat itu melahirkan ungkapan seperti, "Aku kenal Tuhanku melalui Tuhanku. Aku melihat Tuhanku tanpa rupa, tanpa bentuk, tanpa warna, tanpa cahaya. Aku kenal Tuhanku tanpa sesuatu pengenalan." Banyak lagi ungkapan yang seumpamanya. Sufi yang mengalami wahdatul syuhud tetapi menolak fahaman wahdatul wujud, berpegang kepada fahaman wahdatul ma'bud, yaitu kepercayaan kepada keesaan Tuhan tanpa menafikan kewujudan makhluk ciptaan Tuhan. Sufi golongan ini mengakui bahwa wujud makhluk memang tidak berhakikat, tetapi oleh karena makhluk diciptakan Tuhan maka makhluk mempunyai kewujudan yang teguh, stabil, tetap, kekal, mempunyai tindak balas dan sebagainya, bukan seperti wujud khayali yang dibuat oleh orang yang rabun matanya. Jadi, wahdatul syuhud yang membawa sebagian sufi pada wahdatul wujud itu juga yang menetapkan sufi pada wahdatul ma'bud. Sufi yang tidak terbalik pandangan karena pengalaman wahdatul syuhud adalah yang ditetapkan pada makam kehambaan, sekalipun menempuh gelombang alam misal, alam bayangan, cahaya dan warna. Apa saja yang muncul dinafikannya dengan kalimah dengan membawa maksud, tiada Tuhan melainkan Allah. Kalimah tauhid yang menetapkan sebagian sufi pada makam kehambaan itu boleh juga digunakan untuk mencabut kehambaan apabila maksud kalimah tersebut diubah kepada tiada yang maujud melainkan Allah. Renungan yang mendalam dan disertakan dengan ucapan yang berulang-ulang bertindak sebagai memukau diri sendiri sehingga terpahat keyakinan dalam jiwa bahwa hanya wujud Tuhan yang ada. Orang yang memperoleh faham wahdatul wujud secara renungan demikian tidak mengalami wahdatul syuhud, tidak ada pengalaman hakikat, tidak mengalami hal-hal ketuhanan karena mereka belum lagi sampai kepada tahap kesadaran hati, kalbu. Hal ketuhanan hanya dialami oleh orang yang sampai kepada tahap kesadaran hati. Wahdatul wujud yang diperolehi secara tafakur itu menjadi pegangan orang yang berada pada tahap ilmu, tetapi ilmu bayang bukan ilmu yang sebenarnya ilmu. Ada juga sufi yang memulakan perjalanan tanpa membawa atau mengetahui fahaman wahdatul wujud. Sufi ini sangat kuat dikuasai oleh kecintaan kepada Allah dan tarikan kepada Tuhan yang kuat itulah menemukannya dengan kepercayaan wahdatul wujud. Kecintaan kepada Tuhan menjadi sangat berpengaruh dan menimbulkan keasyikan apabila sampai kepada tahap kesadaran hati, sama ada dia sampai kepada tahap melalui cara suluk ataupun dengan rahmat Tuhan dia menjadi majsub. Kecintaan yang membara, mengasyikkan,
dicampur dengan kerinduan yang mendalam menyebabkan sufi itu hanya menyaksikan satu wujud saja, yaitu wujud Tuhan, sementara yang lain terhapus dari pandangannya. Oleh karena dia tidak menyaksikan yang lain, maka dia tidak mengakui kewujudan yang lain. Fahaman yang terbentuk itu adalah hasil dari zauq atau pengalaman rasa yang bebas dari khayalan. Jika sufi itu menetap pada makam kalbu dan dia kembali kepada dunia dalam keadaan demikian, maka dia akan melihat wajah kekasihnya pada apa jua yang dia pandang. Segala sesuatu menjadi cermin yang membalikkan wajah kekasihnya. Sebagian sufi, dengan rahmat Tuhan, dapat melepas makam kalbu dan diberi suasana yang lebih baik, yaitu menghadap kepada Tuhan yang menguasai kalbu. Sufi yang sudah keluar dari tahap kesadaran kalbu tidak lagi dikuasai oleh kecintaan yang mengasyikkan, yang mabuk. Kecintaannya sudah kembali rasional. Kecintaan rasional mengecilkan faham dan kepercayaan kepada wahdatul wujud. Lama-kelamaan fahaman dan kepercayaan yang demikian hilang terus dari hati sufi. Dari golongan sufi yang telah membuang fahaman dan kepercayaan wahdatul wujud, ada yang mengecam doktrin tersebut. Sufi yang lain tidak membuat kecaman atau ulasan. Mereka bersimpati dengan sahabat-sahabat mereka yang masih terikat pada makam kalbu dan berpegang kepada fahaman wahdatul wujud, bukan dengan kehendak mereka sendiri, tetapi pengalaman kerohanian yang menguasai mereka menyebabkan mereka menjadi demikian. Mereka dikuasai oleh hal atau zauq yang menyebabkan mereka tidak berdaya untuk memandang ke arah lain. Bermukim pada makam kalbu, mengalami berbagai hal ketuhanan, memasuki suasana bersatu dengan Tuhan, adalah pengalaman yang mengasyikkan. Hati merasakan kenikmatan dan kelesatan. Lantaran itu ada sufi yang enggan keluar dari makam tersebut. Apabila kesadaran diri datang kepada mereka, mereka akan kembali membuat latihan untuk menghapuskan kesadaran tersebut. Mereka lebih suka berada dalam zauq terus-menerus, karena dalam zauq yang ada hanya Allah, berdekatan dengannya dan kesatuan dengannya. Mereka percaya kebenaran hakiki adalah kefanaan dan penafian diri. Dari kalangan mereka muncul ungkapan seperti, "Aku mau sampai kepada Adam hakiki, ketiadaan yang sebenar-benarnya, dan tidak kembali lagi kepada wujud." Golongan ini selalu bekerja keras melatih diri dengan cara yang payah, beramal dengan cara yang sukar dan membebankan supaya mereka bisa berada dalam suasana penghapusan diri yang terus-menerus. Mereka tidak mempunyai masa untuk istirahat. Beban pengalaman yang berat itu mendorong mereka pada satu-satu kegiatan menurut kecenderungan dan bakat masing-masing, sebagai mengalihkan mereka dari beban pengalaman mereka yang berat itu. Ada di antara mereka mencurahkan perasaan kepada alam semula jadi. Ada yang mendapat keringanan melalui tarian dan nyanyian. Ada yang berpegang kepada fahaman satu wujud dan menyaksikan satu wujud dalam yang banyak. Semua itu merupakan rahmat dari Tuhan agar mereka mampu bertahan dalam beban pengalaman mereka, dan dengan demikian mereka memperoleh sedikit istirahat. Kumpulan sufi yang maju ke depan, meninggalkan makam kalbu, memperoleh hubungan dengan Tuhan yang membawa mereka beriktikat bahwa Tuhan berdiri dengan sendiri dan tidak menyerupai sesuatu. Mereka tidak terlibat lagi dengan fahaman melihat Tuhan dalam alam atau menyamakan alam dengan Tuhan. Iktikat sufi golongan ini sesuai dengan ajaran Rasulullah SAW.
Baginda Sao tidak mengajarkan wahdatul wujud, tetapi Baginda Sao mengajarkan wahdatul ma'bud, yaitu beriman kepada Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada sokongan Al-Quran kepada fahaman wahdatul wujud. Al-Quran mengajarkan konsep ketuhanan, tiada sesuatu serupa dengannya. Rasulullah SAW mengajarkan supaya menafikan Tuhan-Tuhan palsu yang terdiri dari anasir-anasir alam dan manusia, termasuklah diri sendiri, sama ada yang lahir atau yang batin. Rasulullah SAW menentang perbuatan mempertuhankan batu, Isa Al-Masih, Uzair, bulan, dan lain-lain. Rasulullah mengatakan konsep ketuhanan yang demikian adalah syirik dan dosanya tidak diampun oleh Allah. Rasulullah SAW juga mengajarkan perbedaan di antara hamba dengan Tuhan. Kebenaran sejati yang diajarkan oleh Rasulullah SAW yaitu, manusia adalah hamba ciptaan Tuhan, bukan penzahiran Tuhan. Kesatuan wujud tidak diajarkan oleh Rasulullah SAW. Pada zaman para sahabat Rasulullah SAW, fahaman wahdatul wujud tidak wujud, malah bayangannya pun tidak ada. Fahaman yang demikian hanya muncul pada zaman yang akhir-akhir ini. Sufi yang telah menyelesaikan semua peringkat perjalanan kerohanian dan mencapai peringkat tertinggi kewalian akan memperoleh keyakinan yang sama dengan pegangan ulama yang memperolehnya melalui kitab dan akal. Apa yang ulama putuskan secara mentalaah kitab dan menggunakan akal, diperoleh oleh sufi melalui kasyaf, atau terbukanya hijab penutup antara sufi dengan Allah. Sang Kiai